L'expiation. 7. Une nuit, c'est toujours la nuit dans le tombeau. Il s'éveilla, luisant comme un hideux flambeau. D'étranges visions emplissaient sa paupière. Des rires éclataient sous son plafond de pierre. Livide, il se dressa, la vision grandit. Oh terreur, une voix qu'il reconnut lui dit: réveille-toi, Moscou, Waterloo, Sainte-Hélène, l'exil, les rois geôliers, l'Angleterre hautaine. Sur ton lit accoudé à ton dernier moment, sire, cela n'est rien. Voici le châtiment. La voix alors devint âpre, amère, stridente, comme le noir sarcasme et l'ironie ardente. C'était le rire amer mordant un demi-dieu. Sire, on t'a retiré de ton panthéon bleu. Sire, on t'a descendu de ta haute colonne. Regarde, des brigands dont les seins tourbillonnent, d'affreux bohémiens, des vainqueurs de charniers, te tiennent dans leurs mains et t'ont fait prisonnier. À ton orteil d'airain, leurs pattes infâmes touchent. Ils t'ont pris. Tu mourus comme un astre se couche. Napoléon le Grand, empereur, tu renais. Bonaparte, écuyer du cirque Beauharnais. Te voilà dans leur rang, on te harnache. Ils t'appellent tout grand homme, entre eux ganache. Ils traînent sur Paris qui les voit s'étaler, des sabres qu'au besoin ils sauraient avaler. Aux passants troupés devant leur habitacle, ils disent: entends-les, empire à grand spectacle. Le pape est engagé dans la troupe, c'est bien, nous avons mieux, le tsar en est, mais ce n'est rien. Le tsar n'est qu'un sergent, le pape n'est qu'un bonze. Nous avons avec nous le bonhomme de bronze. Nous sommes les neveux du grand Napoléon. Ifould, Magnan, Rouher, parieux caméléon font rage. Ils vont montrant un sénat d'automates. Ils ont pris de la paille au fond des casemates pour empailler ton aigle au vainqueur d'Iéna. Il est là, mort, gisant, lui qui si haut plana. Et du champ de bataille, il tombe au champ de foire. Sire, de ton vieux trône, il recouse la moire. Ayant dévalisé la France au coin d'un bois, ils ont à leur haillon du sang, comme tu vois, et dans son bénitier cibourg lavent leur linge. Toi, lion, tu les suis. Leur maître, c'est le singe. Ton nom leur sert de lit, Napoléon Ier. Envoie sur Austerlitz un peu de leur fumier. Ta gloire est un gros vin dont le ronde se grise. Cartouche essaye, mais ta renégate grise, on quête des liards dans le petit chapeau. Pour tapis sur la table, ils ont mis ton drapeau. À cette table immonde où le grec devient riche, avec le paysan on boit, on joue, on triche. Tu te mêles, compère, à ce tripot hardi, et ta main qui tenait l'étendard de Lodi, cette main qui portait la foudre au Bonaparte, aide à piper les dés et fait sauter la carte. Il te force à boire avec eux, et Carlier pousse amicalement d'un coude familier. Votre majesté, sire, est piétrée dans son antre, vous tutoie et Maupas vous tape sur le ventre. Faussaires, meurtriers, escrocs, forbans, voleurs, ils savent qu'ils auront comme toi des malheurs, leur soif en attendant vide la coupe pleine. À ta santé, Poissy trinque avec Sainte-Hélène. Regarde, bal, sabbat, fête, matin et soir, la foule au bruit qu'ils font, ce qu'ils butent pour voir, debout sur le tréteau qu'assiège une queue, qui rit, baille, applaudit, tempête, siffle, hue, entourés de pasquins agitant leurs grelots. Commencer par Homère et finir par Callot. Épopée, oh, quel dernier chapitre. Entre trop longs paillasses et chez d'estanges pitres, devant cette baraque abjecte et vil bazar, où Mandret mal lavé se déguise en César, riant, l'affreux bandit en sa moustache épaisse. Toi,
Spectre impérial, tu bats la grosse caisse. L'horrible vision s'éteignit. L'empereur, désespéré, poussa dans l'ombre un cri d'horreur, baissant les yeux, dressant ses mains épouvantées. Les victoires de marbre à la porte sculptée, fantômes blancs debout hors du sépulcre obscur, se faisaient du doigt signe et, s'appuyant au mur, écoutaient le titan pleurer dans les ténèbres. Et lui cria « Démon, vision funèbre, toi qui me suis partout, que jamais je ne vois, qui donc es-tu? Je suis ton crime, dit la voix. » La tombe alors s'emplit d'une lumière étrange, semblable à la clarté de Dieu quand il se venge. Pareil aux mots que vit resplendir Balthazar, deux mots dans l'ombre écrits flamboyaient sur ses heures. Bonaparte, tremblant comme un enfant sans mère, leva sa face pâle et lut 18 Brumaire.